čujte, ne more priznati, čujte, ne more nekaj priznati, kar ni res. Priznaj, pizda ti materna Mariborčan, priznaj. Čujte, kaj naj priznam, čujte, pa kaj naj priznam, pizdo materno. Priznaj, da nisi iz Maribora, pizda. Pa čujte, kak naj priznam, da nisem z Maribora, čujte, kaj se mi ne sliši. Ne sliši se ti, pizda. Jaz sem se rodil, čujte, v Hočah. Moja mama, čujte, je z Hoč, moj ata je bil z Hoč, čujte, jaz sem Hočar, čujte, rojeni Mariborčan. Ne laži, pizda. Pa te dobro, kaj naj rečem, čujte, kaj naj rečem? Povej, skot si res. A dobro, te sem z Celja, no. A je v redu zdaj, z Celja sem, no, okej. A ste srečni zdaj, da sem z Celja? Ja, srečni smo.